akakiiko k'eby'enguuto omuri disiturikiti egi, Hon. Dickson Kateshumbwa yashoboorora oku batarikwija kwitira eriisho omuntu weena otarikwenda kukora. Encwamu ya ba inginiya okuheza omurimo gw'enguuto zoona eza Sheema obutarenga n'ebiro 31 eby'Okwamunaana yaheebwayo akakiiko k'eby'enguuto aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Sheema bwanyima y'okukizoora ngu sente zoona ezashohoziibwe tiziine ahi tizakozire. Mwaba muremirwe resigning but we have had patience for 3 years. These games have to end. Ekyokubanza we want you to compute how many kilometres are pending of the district roads. Otugambire how much time you need to finish the roads. Ekizibu n'operator, ekizibu n'eki. Mureke tucwemu ahabw'okuba reka nkugambire eki ekintu nikitujumisa. Allan Mbaga ori Inginiya wa disiturikiti yareebwaho nashoboorora ebi akakiiko kaagira ngu tibirikwetegyerezibwa. Cost account means we are going to execute works using your own labour and equipment. So, ku orikuba no executinga emirimo, nibakwata allowance baziteeka itwe nk'owaitu, allowance ezi nizigyenda owa ba driver, ku erikuba ziri eza ba driver ziri omu ba driver. Ku zirikuba ziri eza ba casual labourers, ezo nizo project manager arikuguma nazo. Supply ya maramu nitugiheereza supplier. Then amajuta tushashura aha petrol station. At the root of, the, of this cause nokugira ngu one eh, this engineer taine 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 supervision wenka hmm? there is no supervision at, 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 at cow is not mindful about what is going on aho kati okushashura esente nk'ezona otakumanya what is taking place. Ebyo bikiri aho, hariho n'abakwomesereza District Engineer ngu akatwara maramu yaabo tiyagishashura kandi obwo ripoota ya Engineer neyoreka ngu buri omwe akashashurwa. Abandi abo naayekire omushaija ogwo akaba aine bataahi be bagira ngu nibenda maramu twikirizana esente miliyooni itaano. Baagira ngu nibaza kunshashura kaashi. Hakaba harimu na n'emisiri, bagira ngu nituza kukuha kaashi eby'emisiri ogire ota obireke. Bagira ku baizire baagaruka baahindura sitetimenti bagira ngu nituza kukuhaho miliyooni emwe ngu reero ezi bikaba biri ebiro mukaaga okwamukaaga ngu nituza kuzikuha ebiro ikumi. Hati bo baija na kurinda baashara maramu. Ku baaherize kushara maramu naabateerera nti esente zangye ziraahi kandi nkamushobire mutaziine ngu nituza kuzikuheereza. Kuruga obwe ninteera esimu zaabo tihaine arikunyakiira n'obu ahi baashazire maramu hariho amaizi g'abantu, amaizi bakagashara abataka n'ab'okunywa. Hariho oruguuto orukurabaho oru baabaire nibagira ngu nibaza kutereeza. Tihariho ou nkuteerera akakiira esimu yangye munyambe nyowe nshobize. Semuli wagira ngu tokumumanya, Aaron yagira ngu takumumanya, owatimbire maramu omu kibuga kye omu randi ye n'oha? Ebigambo ebi byiha rdc omu mbeera kandi yareebwaho najugutirana ebigambo n'ab'akakiiko. Those very complex. Yes. Those are the answers we get from the technical. Yeah, because when he was talking, you said he should withdraw the statement. No, but Because he you was it trying seems as if he's blaming us. No, because you are right. You are the, the leaders on top. No. You are the you are the ones who supervise. So you should. He, he has a, right, a valid point. He has we a- are leaders here. Now when the leader, now when the leader, we should all accept responsibility. Aho orukiiko rwagyendera kuhwa, bamwe omu bakozi baba bahairweyo omu b'obushoboorozi kucondoozibwaho. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Sky TV ag'enshonga.